Tervist, minu nimi on Vahur Tõnapuu, mina olen reisilaeva Sile Euroopa kruiisijuht. Minu tööülesanneks on vastutada ja läbi viia laeval toimuv meelelahutus ja samuti ka tutvustada meie külalistele ja koostööpartneritele meie laeva. Hetkel viibime me siis kapteni sillal, mis on laeva aju. Laevameeskond jaguneb kaheks. Laeval on tehniline meeskond ja laeval on teenindav meeskond. Tehniline meeskond jaguneb omakorda kaheks, on tekimeeskond ja masinameeskond. Tekimeeskond koosneb siis kaptenist, tüürimehest, vanemtüürimehest, madrustest, laeva turvateenistusest ja ka laevameedikust. Kruiisilaeval peab olema ka meedik 24 tundi peal. Liigume natuke siia poole. Et see on siis täielikult laeva aju. Siit juhitakse laeva ja siit antakse ka laevamasinale korraldusi. Et kui laev näiteks läheb sadamast välja, siis saab masin ootab laeva sillalt korraldusi ka vahitüürimehelt või siis kaptenilt ja nemad käivitavad mootorid ja siis toimub protsess. Kõiki protsesse juhitakse alati kapteni sillalt. Ka tekimeeskonna otseseks ülemuseks on siis kapten. Kapteni töö on, nagu öeldakse, et jumal taevas on, siis kapten on sama, on siin laevas. Tema vastutab kargo, ehk siis lasti reisijate ja meeskonna ohutuse eest. Ta vastutab ka laeva absoluutselt kõikide aspektide eest, kõikide hädaolukordades ja ka tavaolukordades. Kapteni töökohaks on siis, kapteni sillal oleb see juhtimiskonsool, aga enamus oma tööst teeb ta ära ka oma kontoris, sest ka väga palju on ka paberitööd. Põhiliselt on vahis laeva tüürimehed. Laeva sillas on vahis alati üks tüürimees, ka sadamas seisuajal ja sõiduajal peab olema vastavalt seadusandlus ka vahis alati kaks vahitüürimeest. Tüürimeeste töö on siis juhtida laeva ja samamoodi ka lastida laeva. Siis laeva ja põhiliselt on meil autotekk. Nende ülesandeks on ka jälgida, et laeva last oleks laaditud selliselt, et laev säilitaks oma püstuvuse, et laeval ei juhtuks siis mingi, et laev ei läheks tasakaalust välja. Tüürimehed õpivad mereakadeemias, see on kõrgharidus, aga kui te inimene arvate, et kapteniks saab õppida, siis kapteniks õppida ei saa. Kapteni amet tuleb välja teenida. Ehk siis kapten alustab tavaliselt, alustab oma teenistustööd teki koristamisest, liigub edasi madruseks, pootsmaniks, see õpitakse tüürimeheks, tüürimehene tuleb sõita aastaid, et saada vanem tüürimeheks ja siis vanem tüürimeestest saavad kaptenid, et need vastavad siis nende isikuomadustele ja ka oma senist töötatud karjäärile, et kapteniteks saavad parimatest parimad. Teine pool tehnilisest meeskonnast on masinameeskond, mis asub siis laeva allpool veepiiri. Nemad vastutavad siis laevamootorite ja kõikide muude tehniliste aspektide korrasoleku eest. Näiteks kuuluvad sinna rehmehaanik, kes vastutab laeva külmutusseadmete ja laeva ventilatsiooni eest. On süsteemimehaanik, kelle tööülesanneteks on jälgida, et laeva WC-d ja reovesi ja üldine kanalisatsioon töötaks korralikult. On motoristid, kes siis vastutavad igapäevaselt mootoriruumi ja masinaruumis oleva töö eest. Laeva peal on ka elektrikud, on isegi keevitajad. Et need kaks tükki, teki ja masina meeskond, siis on tugevas sünergias, ehk siis nende töö on pidevas koostöös. Teine pool on siis teenindav personal. Teenindav personal on tegelikult suurem kui teki meeskond, kuna tegemist on reisi- ja kruiisilaevaga. Ja kuna meie laeva peale mahutub kokku 3000 reisijat, siis on jah, teenindav personal on oluliselt suurem. Kui veel nüüd rääkida siin laeva kapteni sillast, siis siia jooksevad kokku absoluutselt kõik. Laevakommunikatsioonid, kõik häired, kõik tulekahju häired, kui kuskilt jääb mingi veekindel uks lahti, kui kuskilt jääb mingi tulekindel uks lahti, kõik signaalid jooksevad alati vahitüürimehele, kes siis vastavalt sellele, missugune häire või signaal tuleb, sellele vastavalt reageerib, kas siis saadab turvamehe kontrollima, edastab informatsiooni masinale ja vastavatele teenistustele. Väga te filmite juhtkonsooli, et kui alati küsitakse, kus on laeval rool, et siis te võite, et see laeva rool on tegelikult selline joystick, millega seda laeva sisuliselt ka juhitakse. Et tegelikult on olemas ka päris rool, mida kasutatakse väga harva, kasutatakse väga rasketel ilmastikuoludel või siis ka tekimeeskonna ja rooli madruste väljaõppel. See rool on selline pisikene, see on seal eespool. Et kui sa kaameraga natukene võtad sinna laevale, siis sa näed ka seda rooli, mis on siis nii-öelda see päris rool. Aga seda rooli jah, kasutatakse üldiselt väga harva. Põhiliselt kasutatakse seda laeval joystick. Laeva juhtimiskonsool on ka alati dubleeritud kummalgel poole laeva silla külgedele. See on tegelikult täpselt, seal on kõik täpselt need samad juhtimisseadmed, nagu on siin keskkonsoolil ja kasutatakse neid siis laeva sildumisel ja haalamisel, et ka kaptenil ja vanem tüürimehel, kes siis sillas selle protseduuri eest vastutavalt, oleks siis ka visuaalselt nähtav,
oleks kai serv ja kui tuleks, ta nii-öelda läheb aknast välja. Et laeva pargitakse 3-sentimeetrise täpsusega. Et kui see võrrelda auto tagurpidi garaaži ajamisele, siis kui see tundub kellegile raske, siis kui mõelda, et see suur reisilaev tuleb panna 3-sentimeetrise täpsusega kai äärde, et see nõuab omamoodi vilumust ja seda protseduuri viib alati isiklikult läbi kapten, viibides siis ise kapteni sillal juhtides. Kapten on alati sillal sildumisel, haalamisel, ükskõik millisel häda juhul. Tavalise tavanavigatsiooni puhul, kui laev nüüd Helsingi poole sõidab, siis ta tavaliselt kapteni sillal ei viibi. Selle jaoks on olemas vahitüürimehed kaks tükki. Laev sõidab iseenesest kogu selle aja normaalsel reidil autopiloodiga. Tüürimehed sisestavad talle kursi. Laev sõidab mööda etteantud kurssi, etteantud kiirust. Tüürimehed reageerivad ja sekkuvad ainult siis, kui tekib mingisugune oht. Näiteks, kas laeva farvaatrist jookseb läbi mingi teine veesõiduk, tekib kokkupõrke oht või siis mingisugune muu hädaolukord. Sellisel juhul võetakse alati juhtimine üle tüürimehe poolt. Aga muud ajal, jah, normaalne navigatsiooni puhul on tal autopiloot täpselt nagu lennukil. Laeva kiirust, mootorite ja trasterite ja tõukurite töökiirust kõike saab siit sillast reguleerida. Ehk siis nii-öelda aju annab käskluse alla masinale ehk südamele, kes siis vastavalt sellele teeb sillast antud käsklustele omale korrektuurid. Et masin ise omalt poolt kiirustega laeva kurssi muuta ei saa. Et see kõik käib alati läbi silla vahitüürimehe või kapteni või vanemtüürimehe korraldustele. Kapteni amet on siis väga auväärne amet, et meil on Tallinkis on kahjuks vist veel ei ole ühtegi naiskaptenit, küll aga meil väga palju naistüürimehi. Et ühtegi naiskaptenit veel ei ole, aga ma arvan, et see on tulemas, et lähiajal me näeme kindlasti ka Tallinkis mõnda naiskaptenit. Nii et see tüürimehe amet ei ole ainult meestele, et nagu ta oli vanasti, et praegu on päris palju on naiste rahvaid selle peal ja see, kuna see amet sobib põhiliselt inimestele, kellel on väga hea matemaatika taju, ehk siis on reaalainete peale rohkem soont, et töö nõuab jah päris palju matemaatikat, arvestust, trigonomeetriat, et see on rohkem selline reaalaine ja reaalainetele sobiv amet. Otse loomulikult peab kapten olema ka väga hea inimese tund ja tal on ikkagi juhtida terve suur meeskond, ta peab olema kursis kõikide meeskonna probleemidega, lahendama ka vajadusel olme probleeme, mis tekib, kui see nõuab nii-öelda kõige kõrgemalt ehk kapteni sekkumist, kui osakonna juhataja, et sellega enam hakkama ei saa, siis kapten on alati see, kes viimasena selle otsuse vastu võtab. Kaptenist järgmine mees on vanemtüürimees ja vanemtüürimehel on ka veel selline väga tähtis ülesanne, tema vastutab laeva turvalisuse eest, ehk siis on ka laeva turva üle. Igal laeval on oma turvaplaan, mida teavad ainult reeder, kapten ja vanemtüürimees. Et see on asi, mis siis ei ole mõeldud kõrvalistele kõrvadele. Laeva turvaplaanis on siis igasugustel eri olukordadeks käitumine, et kuidas käituda näiteks terrorirünnaku puhul, kuidas käituda igasugust erinevate avariide puhul. Selle koostab ja sellest vastutab alati laeva vanemtüürimees. Laeval on lisaks sellele tekimeeskonna koosseisusel turvateenistus. Turvateenistust on vaja, kuna meil on siin kuni 3000 reisijat, väikese linna jäägu inimesi. Ja sinna hulka võib sattuda ka paraku igasuguseid inimesi, kes võibolla ei tule siia pardale alati kõige puhtamate mõtetega. Selle jaoks on laeval olemas ka turvateenistus. Ja laeval on siis turvateenistusel on õigus ka inimesi siis isoleerida teistest inimestest. Laeval on olemas ka kartserid, nagu te kõik olete kuulnud. Lisaks kuulub tekimiskonna koosseisuga meedik. Meediku ülesanneks on siis jälgida meeskonna ja reisijate tervise eest ja võimalusel neid aidata. Meil on laevas on isegi olemas hospital üsnagi korraliku sisustusega. Laeva väga tähtis tekimeeskonna liige on veel Bootsman. Tema on siis tekimeeskonna otsene ülemus, kes siis vastutab päästevahendite, nagu päästab parvede ja paatide korrashoiu eest, samuti tekkide, laeva tekkide puhtuse eest. Et öeldakse, et laeva Bootsmani visiitkaardiks on laeva päästepaadid. Et päästepaatide korrashoiu järgi hinnatakse alati ka Bootsmani tööd. Bootsman jälgib ka alati seda, kus on vaja laeva midagi värvida, kus on vaja midagi kõpitseda, kus on vaja remontida. Seega kõik kuulub Bootsmani tööülesannete hulka. Sellest ma arvan, et selleks hetkeks siis praegu kõik tekimeeskonna poole pealt, et suundume edasi ja räägime siis natukene meie teenindavast poolest. Et teenindavad personali on siis jah laevas rohkem, teenindavad personali juhib laeva intendant. Teda peetakse nii-öelda laeva teiseks kapteniks, tema hoolitseb kõikide teenindava personali
probleemide, töögraafikute, koordineerib osakonna juhatajate tööd. Et siirdume siis nüüd siis allapoole natuke 9. tekile ja räägime veidikene meie hotelli osakonna tööst, mis on üks suuremaid ja mis on ka salata üks tähtsamaid. Et laeval on üldiselt kokku on 1119 reisijate kajutit. Aga kui me jõuame alla 9. tekile, siis ma räägin nendest lähemalt. Laevas kõige suurem osakond on hotelli osakond. Kuulub reisijate teenistuse alla, allub otseselt intendantile, otseseks juhiks on purser. Purserile allub veel siis omakorda laeva perenaine, kes on siis laeva koristajate ja kajuti perenaiste töö otsene juht. Silja Euroopa peal on sõltuvalt reisijate arvust ja vastavalt ka liinist, kuhu laev sõidab, 65-80 kajuti perenaiste koristajat. Kelle ülesandeks on siis hoolitseda, et see laev oleks puhas, sest puhtus on Tallinki laevade üks kaubamärk olnud läbi aegade. Töö on üldiselt füüsiliselt raske, nõuab väga kiiret mõtlemist, väga kiiret liigutamist, kuna sadamas olemise aeg on suhteliselt lühikene. Kajutid tuleb ära koristada, kuna tulevad juba peale uued reisijad. Kindlasti tuleb oma tööd teha väga korralikult hoolikalt. Töö nõuab väga tugevat rutiinitaluvust, aga töö on laeva peal üks minu silmis, üks olulisemaid ameteid. Sest ilma koristajate ja kajuti perenaisteta paratamatult ei oleks ka reisijatel siin mitte midagi teha. On siis kajuti perenaised jagunevad omakorda ka üldpindade koristajateks, kelle töö on siis koristada seda, et ei vaja jälgida, et üldpinnad, et laeva koridorid, restoranid, baarid oleksid puhtad. Ja kajuti perenaiste töö siis omakorda on hoolitseda selle eest, et kajutites oleks puhas voodipesu, et kajutid oleks koristatud. Nagu ma juba ütlesin, see töö on füüsiliselt raske, ta on suhteliselt pingeline ja nõuab ka väga tugevat külma närvi. Samuti peab olema ka suhteliselt suhtlemisaldis, kuna puututakse kokku reisijatega ja tuleb olla, kuna kõik reisijad on meie külalised, kõiki kliente kohtleme, nagu nad oleksid meie külalised, siis kajuti perenaistel, kellel on otsene kontakt meie reisijatega, siis nende jaoks on hästi oluline ka see, et nad oskaksid inimestega suhelda. Et aga hotelli osakonnast järgmine, mis on mille pärast kruisilaevade peale inimesed tulevad, on meie restoranid ja köögid. Et liiv siirtume edasi sinna ja räägime siis natukene ka meie köökidest ja meie köögi osakonnast. Kööki on meil mitu. Nii, nüüd me oleme jõudnud siis meie 8. teki, ehk siis kõige põhilisemasse kööki. Kööki on laeval üldiselt on mitu tükki, igal restoranil on oma köök, lisaks on laeva esimesel tekil ettevalmistav köök, mis siis tegeleb igasuguste hakkimise ettevalmistamisega,
ja sealt ettevalmistusköögist saadetakse siis ettevalmistatud toiduained üles nii-öelda valmis kuumakööki, kus siis nendest valmistatakse siis vastavalt kliendile soovile tema soovitud toidud. Köögiosakonnas koos peakokaga töötab tavaliselt Sile Euroopal 54 inimest. Et sinna hulka kuuluvad ka potipesijad näiteks. Et kunagi on meie Tallinki peakokk Anti Lepik on öelnud, et kui võrrelda kööki hokimeeskonnaga, siis peakokk on treener, siis siin kuumas köögis töötav kokk on eesliini mängija ja potipesija on väravaht, kellel on üldiselt väga oluline ülesanne, et kõik need potid, pannid, asjad oleksid puhtad. Et enamus meie peakokkadest on ka muideks alustanud laevadel potipesijana ja liikunud sealt edasi kokkadeks. Tallink on ka üldiselt läbi aegade kuulus olnud oma Rootsi laua poolest, et Rootsi laual on ka valmistatakse kõik toiduained ette siin nendes köökides. Rootsi laual on natukene edasi, kui te siit pikki koridori näete, sealt edasi on veel täpselt samasugune köögikompleks, mis teenindab ainuüksi Rootsi lauda. See konkreetne köök siin teenindab grillirestorani, mis asub laeva samal tekil, aga vööri poole peal. Kokkade töö on ka, kui nüüd rääkida kokatöö olemuses, siis laevaköögi koka kohta öeldakse, et kui töö käib nagu laevaköögis, siis ta täpselt nii on, et kui meil on 3000 reisijat ja kui nad kõik tulevad pardale, siis nad tavaliselt lähevad ka kõik sööma. Ja see töö, mis siin toimub, et see on tõepoolest, et siin ei ole ühtegi vaba momenti, ega et ma arvan, et kui Gordon Ramsay tuleks siia vaatama seda tööd, et ta oleks ka avaldaks talle väga tugevat muljet. Kokkade puhul on siis jahendatud erineva kvalifikatsiooniga on kokad, kes siis on külmaköögi kokad, on kuumaköögi kokad, laevas on isegi olemas oma kondiiter. On kokad siis, kes teevad salateid, ehk külmakoogi kokad, nagu ma ütlesin. Mis on laevaköögi ja laeva kokkade puhul on eriline, on see, et lisaks nagu kõikidel teistel ametikohtadel, mis laevas töötamise puhul üldiselt eriline on see, et lisaks oma ameti oskustele peab olema ka kõikidel laevameeskondel võimeline hädaolukorras aitama reisijaid. Ehk lisaks oma töökohustustele on kõigil laevast töötavatel inimestel olemas ka oma nii-öelda, mida laevas kutsutakse häirekohustuseks. Ehk siis see on hädakorral, kui toimub laevas mingisugune, kas kokkupõrge tulekahju või mida iganes sellist, siis on kõikidel laevameeskonna liikmetel oma kindlad kohustused. Tal on pandud Munster rolli oma häirenumber, ehk siis selle häirenumberi järgi saab ta vaadata laevaohutusjuhendist, mis on tema hetkel siis hädaolukorras olevad kohustused. Ja see siis pädeb kõikide kohta, nii et lisaks sellele on laeva meeskonna tööl, et töö on raske ja töö on pingeline, on ta lisaks vaja ka hoolitseda meie reisijate turvalisuse eest. Aga läheme siit natukene edasi alla poole ja vaatame, kuidas meie meeskond siis ka elab, millised on meie olmetingimused, eluolu. Et näitan teile ise enda kajutit, aga saate üle vaate ka kõikidest teistest kajutitest, et nad on enam vähem kõik samasugused. Aga tulge minu järgi. Nii, siit teame meeskonna koridori. Siia on siis lubatud sisened ainult meeskonna liikmetel või siis erandjuhtudel ka nende külalistele. Koridorid on pikad. Nii, lähme sisse. Ma räägin teile natukene lähemalt. Sellise on siis nüüd minu ise enda kajut, kus ma siis elan tööperioodi jooksul. Igal meeskonna liikmel on meie laevas eraldi kajut. Keegi kellegagi kajutit ei jaga. Kajuti puhtuse ja korra eest hoolitsevad kõik meeskonnaliikmed ise. Kõik meeskonnaliikmed koristavad oma kajuteid töövahetuse lõpus ise, et annavad üle uuele, ehk siis saab uule vahetusele alati üle puhta kajuti.
Kajutid erinevad nüüd ainult natukene suuruse poolest, et mõned kajutid on väiksemad kui see, et see kajut on natukene suurem. Aga osad kajutid on lihtsalt natukene väiksemad. Igal kajutil on oma WC ja duširuum. Kõikides meeskonna kajutites on ka televiisorid. Kogu tööperioodi vältel pakutakse inimestele messis süüa. On kolm toidukorda. 24 tundi on alati võimalik ka messis midagi süüa, sest seal on alati väljas vorstid, juustud ja sellised asjad. Ja nüüd jooksis korraks kiilus kinni. Mis ma tahtsin veel öelda seda, et lisaks siis nagu eelpool mainitud köögile ja ta hotelli osakonnale on siis laeva teenindava personali osakonda kuuluvad ka näiteks kaupluse personal, ladu, ehk siis laotöötajad ja lisaks ka meelelahutus, ehk siis minu osakond. Et kõik meelelahutajad on siis laeva ka kuuluvad reisijate teenistuse ossa. Aga läheme siis nüüd üles ka, vaatame meie konverentsi saali 13. tekil. Läheme siit selle liftiga üles. Lisaks siis sellele, et inimesed tulevad reisilaeva peale sõitma sihtpunktist A punkti B või siis lihtsalt ennast hästi tundma, korraldatakse laeva peal ka väga palju konverentse. Meil on selle jaoks olemas kohe terve suur konverentsikeskus. Tegemist on siis laeva konverentsikeskusega. Laeval on üldiselt tööandjad armastavad oma töötajate konverentse pidada, sellepärast, et siin ei ole võimalik kuhugi vahepeal ära minna. Et ja samas on see ka väga teretulnud vaheldus vahepeal mere peal, ehk siis töö ja lõbu oma vahel ühendada. Läheme üles siis laeva kõige kõrgemale tekile, 13. tekile, kus siis avaneb ka väga miljoni dollari vaade. Nii. See on siis meie laeva kõige kõrgemas tekil asuv VIP konverentsisaal. Nagu te näete, on siin väga suur ja väga uhke laud. See laud, mis on siis selle laeva algusest saati siin olnud. Et konverentside pidamine on just nimelt Soome klientide hulgas on väga populaarne ja see on läbi aastate olnud. Et on olemas väga palju püsikliente ja väga palju suuremad Soome firmad ongi meie põhikonverentsikliendid. No, näitena võib tuua ka Kaarauda ja võib tuua näiteks Neste, et nad oma suuri konverentse peavad alati meie laevade peal ja Soome suurimad parteid, näiteks sotsiaaldemokraadid ja Keskerakond peavad kõiki oma kongressi on alati pidanud meie laevade peal iga aasta. Et lõppkokkuvõtteks võiks siis öelda, et ehk olete saanud nüüd mingisuguse arusaamise, milline on töölaevas, et töölaevas ei ole kerge, aga töölaevas on huvitav ja laevas on väga palju erinevaid ametikohti, kuhu olete te kõik siia loomulikult teretulnud. Osad ametikohad nõuavad muidugi pikemat õppimist, aga näiteks teenindava poole peal väga palju enamus ameteid on lihtsalt vanema oli ja kõrval õpitavad, ehk siis töökäigus. Loomulikult ei saa kohe tulla ei tüürimeheks ega mehaanikuks, selle jaoks tuleb enne mereakadeemias õppida. Ehk siis valida omale siis nii-öelda püsivam ja pidevam meremehe karjäär. Küll on aga võimalik näiteks olla ettekandjaks, kauplusse müüjaks, kajuti perenaiseks, koristajaks, turvateenistusse tööle, et need ametid on need, mida saab õppida töökäigus vanemate olijate kõrvalt. Et ma tänan teid tähelepanu eest ja jätkame siis teie küsimustega. Tere päevast veel kord, olen Vahur Anopus üle Euroopa kruiisijuht ja nüüd ma vastan siis teie poolt esitatud küsimustele. Et küsimusi ma loen siit nutitelefoni ekraanilt, nii et ärge arvake, et ma vahepeal lihtsalt scrollimas käin. Nii, aga alustame siis sellest. Esimene küsimus on kohe, et kui palju laev maksab? Sellele küsimusele konkreetselt vastata on väga keeruline. Laevade hind sõltub nagu iga kõige muugugi kauba hind igasugustest aspektidest, aga ütleme siis niimoodi, et laevade hinnad jäävad suurusjärku kümnetest miljonitest kuni sadadesse miljonitesse, ehk nad on väga kallid. Järgmiseks on Anne Aasamets küsinud ühe väga asjaliku küsimuse, et palju on ühes vahetuses tööl inimesi konkreetsel laeval. Et kui nüüd rääkida Sile-Euroopast, siis Sile-Euroopa peal on sõltuvalt reisijate arvust ja sihtkohast, kuhu ta väljub, on meeskonna arv 280 kuni 315 inimest. See on siis kokku nii tehniline kui ka
teenindav personal. Eks siis kõik kokku, kes on kantud meeskonna rolli. Ja Silja Euroopa meeskond jääbki 300 inimese piiridesse tavaliselt. Siis on järgmiseks küsitud, kas selle joystickiga saab laeva 360 graadi pöörata. Saab küll. Laevale saab joystickiga, rooliga saab täisringi peale keerata küll. Kuigi selleks vist väga suurt vajadust kunagi ei teki, aga see võimalus on olemas. Nii, Lauren Valgna on küsinud, kui kiiresti paat sõidab. Ehk siis ma arvan, et siin on küsitud Silja Euroopa kiirust. Kuna seda küsimust on päris mitmed küsinud, siis ma vastan sellele nüüd korraga ära. Laeva suurimaks kiiruseks on 21,5 sõlmetunnis. Ehk siis see on umbes 39,6 kilomeetrit. See on nüüd laeva maksimum kiirus. Tavaliselt ta sellisel kiirusel kogu aeg ei sõida. Tavaliselt on laeva normaalseks navigatsioonikiiruseks on umbes 16 sõlme. Ehk siis see on umbes 32-34 kilomeetrit tunnis. Ehk siis Tallinnast Helsingisse jõuame me 3,5 tunniga. Nii, ja siis on Liisa-Mari Orav on küsinud, et kas Tallink võiks opereerida ka mõnes teises piirkonnas peale Läänemere, näiteks Vahemerel. Noh, minu arust kindlasti võiks. See nüüd sõltub meie juhatuse otsustest ja ma väga loodan, et meil tulevikus on Tallinkil näiteks Vahemerel oma liin, sest laevad on olemas, et isegi praegu hetkel olemas olevate laevadega on täiesti võimalik navigeerida ka Vahemeres. Nii et loodame. Rasmus Bauman on küsinud, et kas laevamootorid töötavad bensiini või elektrijõul. No nüüd Silja Euroopa puhul ma võiks nüüd öelda, et nad ei tööta kummagi jõul. Silja Euroopa mootorid töötavad diislijõul. Bensiinijõul üldiselt laevamootorid ei tööta, kuna see on läheb ebaotstarbekalt kalliks. Küll aga on meil laev näiteks Megastar, mis töötab veeldatud maagaasi peal. Tulevikus on siis on see suund, et kõik Tallinki laevad töötaksid sama gaasi peal või kui elektrimootorid nii kaugel arenevad, siis ilmselt läheme me ka kindlasti kunagi elektrijõul töötavaid laevu. Siis on küsitud, et kas on mingi võimalus, et laev võib halval jõul ära uppuda. Noh, kindlasti on. Väga halbade asjade kokkulangevuse tõttu võib tõesti laev ära uppuda, kui tuleb kuhugi laeva keresse suur auk või juhtub midagi, aga noh, asi, millest me väga mere peal inimesed rääkida ei taha. Aga kindlasti, kahjuks on see võimalik. Nii, siis on küsitud, Albert Reno on küsinud, mitu kaptenit, pootsmani ja muud töötajad on laeval on. Et noh, see ütleme siis niimoodi, et igat ameti meest on laeval vähemalt kaks tükki. Laeval on kaks meeskonda. Üks meeskond on kaks nädalat tööl, teine meeskond kaks nädalat puhkab. Ehk siis ütleme, et siis laeval on kaks kaptenit, kaks pootsmani ja kõiki muid töötajad on kaks, aga korraga on neist tööl ainult üks. Joonas 8. klassist Kostiverest koolist on küsinud, et mis on kõige kergem ja kõige raskem ülesanne laeval. No, selle peale on ka nüüd raske vastata, et kui inimesel tema töö meeldib, siis on ka kõige raskem töö, võib-olla väga meeldib töö. Sellele küsimusele võib vastata ainult jah, inimene oma enda seisukohalt. No, ma arvan, et kõige raskem töö laeva peal on võib-olla laeva infotöötaja töö on üks raskemaid. Ta peab väga palju teadma ja ta veel on üsna suur koormus. Ta peab laevast teadma kõiki ja ta peab suutma ära kuulata reisijate probleeme ja muresid. Minu silmis, see on nüüd minu isiklik arvamus, on näiteks laeva töö, infotöötaja töö on üks raskemaid. No, mis kõige kergem on, seda ma kahjuks ei oska öelda, et siin nagu väga kergeid ülesande laeval ei ole. Nii, vaatame, mis on siis on see, et Mihkel 99 on küsinud, kui suur on suurim laev. Silja Euroopa on 206 meetrit pikk, aga maailma suurim laev on Seawise Giant, on selline naftatanker. Tema on nüüd natukene üle 300 meetri pikk. Nii et te võite öelda, et laeva kõige suur, maailma suurim laev on 300 meetrit millegagi. Ja suured ameeriklaste ja Venemaa lennukikandjad on ka kuskil suurusjärgus 200 meetrit, 250 meetrit. Nii et väga suured. Karl Kuuse on küsinud, mis on Tallinki suurim sõit? No, Tallinki suurim sõit on kindlasti selle sama Silja Euroopa, kui ta sõitis 2014. aastal siit samast Tallinna sadamast, vana sadamast Austraaliasse. Et sõitis läbi Vahemere kõikides Suessi kanalite läbi Vaikse ookeani, et kindlasti on Tallinki suurim sõit on siit Silja Euroopaga Austraaliasse. Et seda vist niipea millegagi üle ei löö. Et laev oli seal rendil, kasutati teda siis nafta- ja gaasitööstuse töötajate majutamiseks. Kuna meil on hästi palju kajuti kohti, kuna siin on 1100 kajutit, kuhu saab majutada 3000 inimest. Nii, mitu sõlme laev välja võtab, sellest me juba rääkisime, et 21,5. Maadlike Kõrtsin on küsinud, et kas laevadel on mingid salauksi või salaluuke ja nuppe ka, millest ainult meeskond ja kapten teavad. Oi, neid on palju. Neid nuppe ja luuke, millest ainult meeskond ja kapten teavad, neid on väga palju. Enamus nendest asjadest reisijad ei tea ja ei peagi teadma.
On küsitud, kas kokkade palk on suur. No, ma ei oska seda öelda, aga ma arvan, et kokkade palk on üsnagi korralik ja konkurentsi võimeline, nagu tänapäeval mõnes öelda. Et ma ei nüüd ei oska öelda, et mis on kelle jaoks on suur, kelle jaoks on väike. Et see sõltub inimesest, aga ma võin öelda, et palgad on täiesti korralikud. On küsitud, mitu korda on teil olnud hädaolukord. Sellele Silja Euroopaga mina ei tea küll, et me oleksime kuskil üheski hädaolukorras olnud. Isiklikult olen olnud hädaolukorras, mis tuleb meelde, sellest on nüüd oma 15 aastat tagasi reisilaeva romantika, kui auto tekil läks põlema auto. Et oli kohe päris suur tuletõrje häire, tuletõrje meeskonnad kõik jooksid välja, aga selleks ajaks, kui nad kohale jõudsid, siis oli tuletõrje madrus juba suutud kustutiga selle ära kustutada. Nii et kõik läks vägagi õnnelikult. Et aga ma väga tänan, teile olid väga asjalikud küsimused ja mul oli väga hea meel teile nendele vastata, et ma väga tänan teid ja ma loodan teid kõiki tulevikus või vähemalt osasid teist Tallinki laevade peal tööl näha. Aitäh teile!